Ih ndorm yietc jorm gorx yie mv baac aengx mingh haav nzuonx mbiauh gaa oc, haav lingh. Ndau wuov, aanx nzengc jueiv mingh naanc nzengc, yie ganh nqa'haav. Yie ganh nqa'haav guon nyei gaengh ninh yie cuotv ndiev biauv-ndiev mv bung ninh yie mingh nzuonx mbiauh gaa. Guon nyei gaengh ninh cuotv ndiev biauv-ndiev mv bung mangc dangh naaiv oc, ndau mangc dangh naaiv, ga'naaiv biauv la'haaix, huingx mangc dangh naaiv. Mv zeiz dangh buatc zuqc wuov ndau wuov haaix nyungc la'kuqv mv zorqv. Yietc ndiev cie liuz mv bung mangc dangh naaiv liuz, mingh haav ndeic yangh jauv mingh haaix maengx mv go. Mienh muoz gan jienv yie daaih oc. Gan yie daaih mangc gaax yie mingh nzuonx mbiauh gaa. Janx zinh nzopc nzengc aqv, ndau wuov mingh zoux gorngv nyei ga'maeqc ndeic lauh haic. Nzuonx daaih, a'hnoi yietc duih mbiungc gorx. Ndau wuov mv mingh, ih hnoi ga'jang mingh. Fu'jueiv daaih jienv ndau wuov ga'naaiv mingh nzengc yie. Nqa'haav yangh jauv mingh. A'ndorm ndau wuov zouv hnaangx daaih oc, zouv hnaangx daaih mv nyanc lungh ndorm hnangv, daaih mv gorngv nyanc la'aqc liuz dauh weiv ga'se nyanc la'aqc nyei m'ndeic. Yie aengx nqa'haav aengx zouv hnaangx zuov hnaangx zuoqc. Daaih jienv naaiv mingh nyaiv miev. Naaiv yie yangh jienv jauv daaih taux naaiv, daaih taux naaiv ndau wuov loz jauv-bouc naaiv njiec naaiv ndoqv naaiv. Gan jienv daaih mangc gaax, gan jienv daaih mangc gaax yie mbuo nyei lingh fatv nyei lorqc, lorz biauv hlen hnangv mv baac wuov ndau wuov maengx norm dorngx wuov jauv hlopv dingc aqv, dongz daaih dongz nyei. Ih zanc deix naaiv nqaai deix nyei mv baac jiex ngaanc bung ziqc ndoqv naaiv. Njiec naaiv ndoqv jiex ngaanc bung ziqc ndoqv. Yie gauh nqa'haav hnyangx zingv nzopc yietc loh mv baac zoux mv hingh janx mbuo daaih mv haih zoux orqc, daaih zuqc janx hnangv. Nor mbuo mangc jienv janx nzopc nor mbuo nzopc nor, janx zingv nzopc jienv zingv ndaauv daaih mv nzopc ziex hnyangx daaih zoux mv hingh janx liuz ih hnyangx aengx mingh zoux ndeic la'haaix zoux maeqc ndeic daaih. Nzuonx daaih liuz a'hnoi heuc fu'jueiv daaih hnamv daaih zaqv daaih. Ih hnoi daaih nzopc norm mingh ndaangc mingh, dangh mingh taux jiex mangc gaax, hnangv nor nzopc hnangv nor zoux. Ga'naaiv janx nyei lingh njang gorx ngongh ceux daaih, njang gorx. Nor deix maaih i gox ngongh, i gox ngongh wuov i dauh ngongh nyei nzengc mv baac laac maaih dorn dorn. I dauh ngongh nyei nzengc oc. Nyei jiex go nyei lingh aqv. Gan jienv naaiv janx nyei lingh mingh gaax. Janx nyei njang gorx. Janx maaih ngongh, maaih ngongh ceux jienv nyanc jienv njang gorx. Njang mv baac dinh hnoi zuqc wuov ndau wuov zaqv nyei, zaqv daaih. Lingh jaang zungv nquaqv nzengc aqv loh naaiv. Janx hnyangx haih zorc jienv naaic yie lingh jaang maaih nquaqv nzengc. Maaih nyei buonc naaiv daaih nquaqv duqv hnangv nyungc nor. Hnyangx dongh bun janx taaix lingh daaih mv haih daaih zoux, daaih cetv mbiauh. Faaux mv gaengh taux nyei lingh oc, nyei lingh mbuoqc jiex go gorx gaengh taux. Faaux mangc gaax, jiex deix jueiv, jiex deix nyei faam nyei caux nyei weiv caux jienv nyei deix fun deix nauz nyei fu'jueiv, dauh nauz fu'jueiv, jiex nzuqc mbiauh zoux duqv nduov henv gorx. Bih ba'nyangx, bih ba'nyangx nyei, mingh fatv deix mangc gaax. Naaiv, nzopc gau hiuv nyutc jorm gorn nduqc jueiv yietc kouv gau loh, ga'ndau wuov. Kouv nyei, kouv nyei, kouv nyei. Ga'naaiv, nzopc naaiv. Ndiev mbong nzopc daaih. Nzopc nyei nzopc, zuangx nyei zuangx. Zoux nongx deix oc, nzopc nongx nyei, hietv nongx nyei ga'naaiv cuotv camv wuov deix dingc hnoi mbiauh gaam mv gaux cemv nor gaax dorh hnyouv an oc. Mbiauh cuotv nzengc maah, cuotv nzengc maiv haih cuotv leiz, maiv haih zunc leiz. Nzopv nongx nyei, nzopv kuotv manc nzopv yietc norm, yietc norm hlo nyei nzueic nyei mbuo. Hnangv nor nzopv daaih zo daaih zo naaic, nor benx nzopv hlo nyei nzopv yietc norm norm mbuo. Ngaanc deix janx i dorn maac ngaanc, ngaanc bung mbaiv. Wuov jiex jiex naaic paaix saangv mbaengx. Mv deix naaiv hitv deix zuqc dorh ga'maeqc lunx daaih zuangx ga'div nyanc fai mv duqv. Ga'naaiv hiuang gorx ih hnyangx zuangx maeqc zungv div nyanc naaiv. Maaih naaiv jienv mbong hitv deix dorh dopc nyim daaih zuangx jienv. Ba'hnyangx zuangx dopc lai baeqc nzengc oc naaiv. Duih mbiungc hnangv zimv duqv buoqv miev naaiv. Lingh ndiev naaiv. Taux ndiev duih ndiangx ndiev go buatc dien naaiv. Jiex bung. Ninh deix zaqv jiex nyei. Hnoi hinc daaih wuov daaih zaqv, ninh zaqv wuov jiex nzunc mbiauh gau naaic, zaqv naaiv. Zaqv jiex nyei lingh. Faaux mangc gaax. Ga'taux ndeic deix jueiv zungv kuonx lorqc, dingh nzengc lorqc. Fatv deix mangc gaax ninh mbuo. Kouv nyei aqv. Kouv aqv. Mueiz mbuo. Mueiz. Janx-miuh aqv, kouv aqv. Janx-miuh an camv dien daaih die lorqc. Aengx nzupc gauh maac naaic. Aengx nzupc gauh maac deix naaic. Wuov deix ninh mbuo hietv dien hnangv, meih ging gorngv hnangv hietv mbiauh. Hnangv nzupc mbiauh ndeic. Hietv camv deix lorqc, hietv zoqc cung naaic, hietv nzengc nzong ndau zungv gaengh buangh, gaengh nzengc zuqc nyim aqv. Ninh deix naaiv, nyutc mv jorm, nyutc jorm nor mbuo guaih daaih buov daaih zuangx ga'duqv maeqc lunx nyanc fai mv duqv. Hnyangx-dong daaih zuangx haiv duqv nyanc ndau nauz camv gorx. Gaatv ziangx mbiauh liuz mborqv mbiauh daaih yie nzuonx mienh daaih. Taux ih zanc daaih mv duqv daaih. Fatv nyei mv baac haih daaih. Janx nyei ndiangx-ndoih ndau wuov. Janx ndiangx-ndoih. Yiem jienv naaiv, deix janx-waaic janx a'mangc naaiv zorqv, zoux wuom njiec ninh lingh daaih zorqv nyei ndau bungx ga'mbaang nzengc ga'naaiv. Zengc dien dien naaiv. Naaiv nzuonx, naaiv gan jienv naaiv nzuonx. Ninh jaang zungv nquaqv nzengc naaiv, mv haih zoux. Mv jienv. Ga'naaiv nquaqv nzengc naaiv. Maiv qaqv daaih noic oc, hnyangx-dong cingv janx la'haaix laih daaih laih taic bun mbuo hnangv ndau wuov, ganh mv duqv daaih. Ih hnyangx nor daaih zuqc daaih lorqc. Mv daaih cen ndau wuov nie nor daaih nquaqv nzengc, dingc hnoi nor mbaang nzengc aqv. Janx nyei mbuo hnyangx-hnyangx zoux jienv lingh jaang naaic jienv daaih longx gorx wuom patv-potv nyei mbuo nyei daaih haaix ndau mbaang nzengc duqv dien wuom hnangv. Guaix zoux hnangv, haih zoux maiv baac zeic zoux hnangv janx nyei. Ngaanv bung mbaengx-gorn naaic janx nyei ndeic, mienh nyei ndeic. Ov haav, buatc dien mbuo baeqc hungh ngaanv bun. Nzopc ziangx nyei lov. Ov haav wuov, nzopc ziangx liuz buov jienv naaic lomh mbiorqc la'haaix. Nzuonx duqv dorh maeqc nyim la'haaix daaih nzei zuangx deix haav qongx gaax duqv deix maeqc nyanc fai. Ninh gaax nyei liuh naaiv yiem jienv haav bom naaiv. Laangh gorx maiv diuh ndiangx. Diuh ndiangx daaih naaiv torngv jienv laangh gorx. Cuotv mbiaeqc lov. Ni mbiaeqc aqv. Buatc janx wetv jiex nyei. Yie ndoqv kamx gu'nguaaic orn ni ndoqv. Fatv gorx. Mv baac mv diuh wuom naaiv ndau wuov, dingc hnoi daaih longc mv diuh wuom lorqc, ih zanc naaiv ninh mv gaengh hlo. Gorngv hnangv hnyangx mbiungc mv hlo nor zuqc ndaix ndiev ndoqv ndiev jauv cingx jauv daaih wuov. Go gorx zuqc zorqv jangv daaih, dorh torx an jienv ndaix ndiev faaux. Ih hnyangx naaiv nziaauc hlo gorx buonc mienh nyei liuh mbaang, mbaang janx nyei liuh mbaang nzengc. Nyei naaiv taux ndiev mangc gaax ndiev diuh ndiangx hlo ndiev wuov. Jiex da'naaiv cuotv huaav. Mv deix naaiv ndau wuov dauh wuov zaqv duqv yietc buonc nyei lorqc. Ga'naaiv liuz mv baac yiem jienv ndiangx-ndiev oc. Ninh ndiangx hiaangx gorx, torngv nyei laangh gorx. Da'naaiv daaih taux naaiv, naaiv zoux gong gengh laangh gorx loz-hnoi naaic. Bieqc naaiv liuz daaih, ga'naaiv nziaaux buonc liuz zoux daaih, mienh tiex la'haaix waaic nqong nzengc. Janx nyatv gong ngongh naaiv, ndau hlauv bom naaiv youc daaih youc nyei naaiv. Ninh mbiaec, mbiaec zungv ndaauv naaiv, naaiv mbiaec. Mv duqv wetv ga'ndiev, mbiaec gaam. Gan jienv naaiv janx nyei lingh njiec loh. Jomc aqv. Aengx njiec mbiaangx ndoqv loh. Mv diuh ndoqv naaiv hlo, mv diuh naaiv haic loqv. Qiex maengx diuh naaic ndoqv dorn hnangv. Diuh ndoqv naaiv hlo siepv haic oc. Gorngv hnangv heuc duih mbiungc naaiv, zuqc gaanv nzuonx naaiv, buatc lunx duih mbiungc naaiv. Gaanv nzuonx naaiv dangh jiex mv duqv. Dangh ninh daaih liemh zeih liemh zeih buangv. Qiex maengx lingh naaiv buatc duih mbiungc naaiv gaanv nzuonx. Gorngv gaanv nzuonx ninh zuqc faaux jiex lingh dauh bung, faaux jiex faaux jiex bung laangz. Liuz se wingh gau ndiev liuz yangh ndiev jauv jiex jouh. Jiex jouh mv baac dangh hnangv zipv buangv nzengc aqv. Ndo wuov hlo siepv gau, dangh daaih baengh gu'nguaaic ceix jauv baengh gu'nguaaic jouh nzengc. Gorngv hnangv buatc mbiungc daaih nor gaanv siepv gaanv nzuonx nor se hingh hnangv. Gorngv huotv buangv naaic daaih taux jiex ceix jauv nzengc. Naaiv ceix jauv ndo mingh qiex maengx hlo ngaan ndo wuov. Bieiv oc, jauv nongx nyei diuh naaiv. Ninh mbuo dimc jienv bieiv nyei, mbuo baeqc nyei. Mingh jiex bung, daaih bung nzuonx biauv. Daaih liangx daaih ndeic hnangv nor mv baac daaih lingh jangx taux zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mingh ndau wuov, haav zoux ndeic wuov, haav mbaengx-gorn haaix, ziux mv deix dorngx nor hnangv nyei daaih haiz huaang huaang nzauh nzauh nyei orqc. Nzuonx taux biauv, nzuonx taux biauv nyei. Ga'naaiv, mv daaih bun naaiv ih hnoi naaiv oix lungh loh zoux ninh jienh gorx. Taux biauv hnangv daaih cenv la'bieiv, cenv la'bieiv daaih dox yie naaiv an hung sic, zoux hung sic liuh, zoux doix-liuh, zoux doix-liuh naaiv. Ni doic aqv. Maaih ziangx yiem tiex daaih huaav cie oc. Gorngv mbuox ninh mbuo zoux naaiv, zoux daaih lorngx naaiv. Gorngv ninh zoux lorz aengx za'naaic yie mingh ga'ndiev nzuonx buatc cenv bieqc gu'nyuoz. Cenv deix naaiv liuz duqv saa naaic, cenv deix naaiv hoz naaiv. Cenv deix naaic liuz duqv mv deix cin ninh aqv gaux lorqc. Cenv deix ndiev gauh haaix yuonh nyei. Za'naaic aengx zorqv douz daaih an naaiv aqv. Naaiv maaih ziangx da'naang bun ninh mbuo weih naaic, zingv haih weih naaic. Zoux gong aqc gorx-jueiv naaic, mv gorngv hnangv mbuo. Mv hingh deix mbuo hnyouv nyei orqc. Ga'naaiv, ga'naaiv mingh ndeic mingh mbuo naaic, yiem biauv naaic jueiv naaic, mv mangc naaic. Jai naaic jaux nzorng nzorng nyei naaiv cie naaiv. Wuov hnoi mingh gorqv mungv naaic, mingh hnangv maaiz ga'naaiv nzuonx naaic, yie za'naaic nzuonx daaih za'naaic mingh ndeic mingh nqa'haav, gaux duih mbiungc daaih zengc gaatv hnyouv daaih ndorn nzengc. Ga'naaiv daaih dauh buangv naaiv cie daaih, ninh mbuo daaih guangc nyei taux ih hnoi naaiv, cie daaih mv tuix cuotv naaic. Geh daaih geh ninh mbuo nyei niouv norm cie mingh hnangv. Norm ninh mbuo daaih mv niouv daaih mv geh ga'naaiv. O, taux biauv daaih mv duqv mangc hnyouv biauv hlen siex gorx mingh ndeic nzuonx daaih hnangv jangx. Mv maaih mienh yiem nor jueiv yiem biauv naaic. Ga'naaiv gong camv haic lorqc yie. Jienh haic oc. Taux deix yaac nzipv zeiv gaatv naaiv, ga'naaiv nzipv zeiv gaatv daaih dangh daaih yie mingh maaic aqv. Nzipv kingv nyuoqv maaic nyaam. Nzauh la'fapv maaic nyaam.